Thauj, tag kis no koj noj mov puas tsaus na? Ua li cas kuv noj mov tsis tsaus kiag li. Tshaib plab kawg yawg, ua li cas mas? Yawg, kuv los yeej noj tsis tsaus li thiab. Tab sis kav liam os thauj, ib pliag mam li mus noj npuj fej xwb. Yog thauj, koj hais li ko kuv mam li nco tau yawg. Nag hmo na, nws dab nag hmo mas cov hnyuv mas zoo ua lav xois kawg yawg, wb ob tug nyiam nyiam noj xois noj lav ntawd thiab mas. Yog wb pais ntes tau tus dab ntawd coj nws cov hnyuv coj los ua xois mas ntshe yuav cas qab yawg yog. Kuv niam paub paub na, vim rau qhov kuv twb tsis pom ne. Tab sis txhob mus tham ntau ntau lawm, nag hmo peb twb khiav tsis saib qab kiag los ua li cas yuav mus tham ntau tag npaum li koj li thiab. Ua li ntawd los mas. Ua yawg, txog hab lawm lauj. ສະບາຍດີ ສຸເຈົ້າ ມັກກະເລີ. Doi doi doi, ສະບາຍດີ phó cá. Phó cá puas muaj hnab kab? Haum xij mas xwb tus kab na phó cá. Thiab phó cá puas muaj hnab pees nuav? Haum xij mas xwb qhua lab xoom thoov. Ub, thauj, puas yog li ko lawm mas? Yog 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 yog, kuv tseem nco tau meej na, kuv thawj lawm laib laib qhab lawm na, koj tsis txhob los yooj yooj yaim yaim me. No, phó cá no. Phó cá, phó cá ntshe koj pom xwb. Kuv yog Hmoob na, koj tsis pom hais tias kuv yog Hmoob no los? Hnav khaub ncaws Hmoob mus li no na es tseem tsis paub thiab, tseem hais tias phó cá phó cá tas li li. Ub, maj las kas pis. Es koj yog Hmoob thiab los? Xav hais tias ntshe koj yog niag mab daum niag npau phaib no. Yog Hmoob ces zoo mas. Yog los mas, xav hais tias ntshe peb cov Hmoob es ib co ruam ruam xwb es tsis muaj tus muaj khoom no. Ub, tab sis ntsia mus ntsia los koj lub ntsej muag ko ruam kawg thiab lauj yawg yog. Pab siab, tas tseeb no, neb tuaj yuav khoom los yog neb tuaj nrwb plaub ntug na? Seb yog neb tuaj yuav khoom ces kav tsij yuav, ho yog tuaj nrwb plaub ntug ces los tas li, kuv phob npuam. Cas yeej yeej mas xiab. Ne ne ne, kuv twb hais koj lawm hais tias tsis paub hais lus kom txhob hais, saib wb yuav los muaj teeb meem tiag. Cia peb cov uas kawm tas plis nyam plis no mam li hais mas thiaj li yog pob. Ho yog luag tej nyuam qhuav hais li no xwb, txawm siv chim lawm. Zoo li no ces wb muab quj los tsis txhaum leej twg lawm yog lawm. Ntev heev li lawm, txij li thaum lawv muab kuv ncaws, xav mas kawg tau ib teg kawg tiag yawg. Tsum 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 thov, nyuj khav nyuj tshav os, nram no tsis yog nyuj tshav os, tsam pliag lawv muab koj ncaws tas ces kuv tsis pab koj ntag os. Es phob qav, ib hnab ntsev ntawm koj li cas na? Wb xav yuav li ib leeg ib hnab ntsev thiab ib leeg ib hnab pees nuam no phob qav. Dua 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 dua, miv liu. Es neb ntsej muag neb tuaj yuav ntsev xwb, xav hais tias tuaj dab tsi ua li cas tuaj nrog kuv sib ceg na has. Yog neb tuaj yuav ntsev xwb ces cia kuv mam li qhia neb los mas. Cov ntsev uas nyob sab tom no yog cov ntsev uas kuv xa puag teb chaws California los mus, yog cov ntsev uas qab heev na, mas tus nqi yog li ntawm 3000 kij na, pheej yig heev li. Ho nyob li xws li cov pees nuam sab tom ntej tom no nws yog ib cov pees nuam kuv xa los puag teb chaws India los na. Deb kawg nkaus los kuv muaj ib hnab 8000 na, seb neb puas yuav dab tsi phab tawm neb nam rau kuv na. Xiaj teb xiaj toj India India li cas los wb tsis paub na. Wb tsuas tuaj yuav ntsev xwb lam tej kho maj khe vej. Dua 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 dua, miv liu. Yog li neb ces ib hnab ntsev no 3000 na, ho ib hnab pees nuam no 8000 ces yog 11000. Es yog neb yuav ib leeg hnab ntsev ib leeg hnab pees nuam no ces tag nrho yog 22000 na. Them los tsis muaj pais thaam na. Ok. Ntxov hais li ko ces twb tas pom tab lawm los ho. Thaum muab nyiaj los soj. Dua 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 dua, miv liu. Miv liu li cas na, kav tsij muab nyiaj los kuv mus them lawv na. Twb yog xav tias ntshe neb tseem tham lus Nplog no thiaj li tias miv liu xwb. Kuv ces tsuas paub ib lo no nkaus xwb tiag. Qhov no na, nyiaj na, pov no koj mam li khaws na. Mas nyob koj mus, tus phob qav siab dub, txij hnub no mus ces wb tsis tuaj yuav ntsev ntawm koj ntxiv lawm. Tsis muaj hnub ntawd mus thaum txhob pais saib ntau ntau. Ua li ntawd los mas. Daim nam no yog nam dab plab hnyuv los yog nam yuav ntsev vaj? Ua li cas tham qhov yuav ntsev no yuav mus ntev dua li. Tos me tso mas neb na, es neb txawm tsis noog txog kuv cov nplaum yees thiab kub rab tas las yav qus no li los? Tag kis no peb tham neb twb tias neb mam li noog no ne, ua li cas tsam no los nkag koob tiag tiag es neb tsis noog lawm na? Yog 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 yog, txhob mus noog ntau ntau, cov niag ntawm ko ib co niag xeem xeem xwb xwb. Yog lawm, muaj sij hawm pais teb tej no ces los teb riam rau wb siab ces twb yog lawm los? Tseem pais teb tej niag nplaum yees, tej niag tas las qus no, ub, Tej no ces ib co xeem xeem txawj xwb. Ua zoo tsam pliag koj tshooj pawv. Tos me tso mas neb na, tos tso na, tos ib pliag tso mas. Tsis tau tos li lawm ntag, cov puas meej phom qhuav. No, npawg Nas Kom no. Doi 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 doi, me liub. Ua li cas niag ntsej muag ntawd nag hmo na tseem tsis ntshai kaub txog ntawm no kiag li thiab na. Tsov tom no tseem yuav tom kub txog ntawm no nqis tes thiab, mam li khiav thiab no. Ua li cas lawv cov dab plab hnyuv txawj plaws xwb, lawv neeg ntiaj teb mas ntshai li ntshai xwb, ua li cas kub txog ntawm no na. Twb mus taw kiag rau nws pom, lawv tseem tsis ntshai kub txog ntawm no kiag li thiab ntag. Los yog kuv tseem hauv neeg tsis txaus ne, li ua li cas lawm? Ua li cas tsis ntshai kub txog ntawm no kiag li? Ua rau peb cov niag dab plab hnyuv ntawm no xiam xav tas tas li lawm. Hmo no tso, kuv mam li mus muab nws tus hnyuv twm lauj kiag los nqus xwb ntag. Qhib qab neeg heev lawm ob hnub no. Yog lawm ntag, kom kuv cov khawv koob tos tso, kom hmo no kuv keej tas zog li, npaum nkaus tom leej kuab thiab, lawv thiaj li ntshai. Yog lawm. Nim no nej qhov tab tom niag nram qhov nram qhov, niag maum kaub, ib lub ob lub tsis txaus ne, ob lub li thiaj li txaus ne. Nim no no haus npias haus dej tsev tsis qab tsis pub tsev. Ub, thaub yog, lam wb taug taug kev no, wb cia li pom ob tug hluas nkauj zoo zoo nkauj ntawm thaj chaw no mas ub yawg yog, wb muab nws lees khiu kiag xwb lauj, ntawm tej no los fab li fab thiab mas. Yawg, yuav ua cas zoo li os yawg yog? Kuv los kuj xav yam li koj xav ko tiag tiag, tab sis yawg, nws tsuas yog qhuam fam xwb yawg, nws tsis yog qhuam pees ceem li os. Koj ces ho muab xav ntau dhau lawm thiab yawg. Txawm pom nyob ntawm tej no tiag los lawv niam kam kam rau wb na, wb es tuaj puag pem toj siab tuaj es tuaj yuav ob hnab ntses nqa nqa ntawm tej no xwb es lawv yuav cas kam tham wb na yawg. Thaub, tsuav lam hais ua si xwb os. Tab sis yawg, yog pom tiag no mas wb tham kom tau tiag yawg yog. Ub, nrug hluas nkauj ntev lawm thiab nco kawg li yawg lawm. Tsam ib pliag ces xeb tas lawm lauj yawg lawm. Tuag xeb saib yuav hais li cas mas. Wb lam tuaj pem toj siab li koj hais ko tiag, tab sis wb li loj heev li yawg lawm. Tej hluas nkauj tham mab das rau dig xwb yeej ub tsis tau wb ob tug ntawm no kiag. Yuav tsum yog lawv cov dag lam es vim mas thiaj li tau li yawg lawm yog. Ua li cas yuav mus dag tag npaum li koj na? Ub, koj li mej li mej xwb los xav ntshe xyov puas muaj 49 yawg. Cas yuav mus dag tag npaum li koj li? Tiag lawm yawg lawm, qhov no ces qhuam ceem 100% xwb ntag hos yawg. Tsis tau dag me me li. Ye, tsis nrog koj tus ntawm ko tham lawm os, tham tsis muaj pam nyuj li os. Nkim qhuam cam xwb koj tus ntawm ko na. Ub, nres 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 yawg, hluas nkauj nyob tod sub lej yawg lawm, koj sim saib seb mas. Yog kuv qhov muag txaij lawm yog ua li cas kuv pom ob tug hluas nkauj nyob tod yawg. Ub, zoo nkauj kawg yawg. Twm na twm na, ua li cas kuv tsis pom li? Txhob mus yuav xyaum dag mas yawg, ntawm tej khaub no fab npaum no, niam muaj hluas nkauj na yawg. Yog muaj ces tsuas yog dab tsov lawm xwb lawm yawg lawm. Nyob tod na, koj tsis pom los yawg? Ub, zoo nkauj zoo nkauj nyob tod cas tsis pom li koj na? Ub, tiam sav yawg yog, ub, zoo nkauj kawg yawg. Thaum, tab sis mas ntawm tej hav zoov no fab npaum no na, tsis lam muaj hluas nkauj tuaj nyob tej no los pob ua li cas? Ob tug hluas nkauj tod tuaj nyob tod yawg, tsuas yog dab xwb yawg. Thaum, dab nws mus zoo nkauj npaum ntawd na yawg. Ub, txawm yog dab los yuav zoo nkauj npaum ntawd na yawg. Txaus siab tuag tiag yawg, zoo nkauj npaum ntawd na. Koj tsis pom hais tias duav yeej ntxiag ho pob tw loj li loj, mis o wv li ntawd xwb yawg. Ub, txawm yog dab los yawg, kuv hais rau koj hais tias yus nyom tais xwb tiag yawg. Lawv cov dab neeg mas lawv pom dab zoo nkauj mas lawv tsis txaus siab tuag yawg, kuv ces yog hais tias dab neeg los zoo nkauj xwb ces kuv txaus siab li yawg. Txawm hais tias tuag ncaim koj mus lawm los kuv yeej txaus siab tiag yawg. Thaum, ua li cas yuav mus hais ais ntab lais li ko na yawg? Koj tsis pom hais tias dab na, lawv cov ua ua nam na, thaum nws hloov cev los rau yus saib mas zoo nkauj tiag yawg, tab sis thaum nrog kiag koj mus los mas hu yus yawg, tej niag tuj qhov muag mas lwj li lwj ntsej muag mas hu yus, luaj nkaus lub niag qab yias ho ntsej muag dub nciab, qhov muag tshuav tawm xwb los yawg. Txaus ntshai. Phem kawg lawm yog li muab hais los mus na, lam hais xwb yawg, zoo nkauj npaum ntawd na kuv los yeej yam tais rau koj thiab tiag yawg. Ub, txhob tham ntau ntau lawm, wb kav tsij pais saib seb yog neeg los yog dab los yog lawv poj niam. Zoo nkauj npaum ntawd txawm yog lawv poj niam los wb muab mos kiag xwb yawg yom. Yawg, hais tej tug daj ntsuav li ko na, yog lawv poj niam lawm ces kuv tsis pom zoo nkauj ua li yawg, cia kuv mam li ua xwb. Yawg, lam hais xwb os, yog lawv poj niam lawm wb tsis txhob pais tes toob, tsam ib pliag ces wb mas nkag xeem tes li yawg lauj. Lawv poj niam lawm mas txawm yog lawv poj niam yus poj niam los yog mas lawv mos yus yeej mob siab tib yam na. Hais tej tug niag daj ntsuav li ko tsam ib pliag maj kub ncaws tawm os mos. Niag ntsej muag xuab ntawm ko na. Tos saib nyob rau phaj plaub uas yog yuav tawm sai sai nyob rau tom ntej no. Thaum kawg no kuj thov ua tsaug tag nrho rau nej tsoom saib sawv daws uas nej tseem saib kuv tshooj ntawm no los txog lub sij hawm tam sim no thiab es peb mam li sib ntsib dua nyob rau phaj plaub.